Biz sizlernen beraber uzaq Pervomay Cürçi rayonınıñ Tokulça tarihiy adı, şimdiki Grişino köyüne kelemiz. Mında, bu köyde bizim qaramanımız yaşay. Kerçekten de emek qaramanı. Qaramaneviy ömür yaşadı ve yaşay. Biz onıñ evine teşrif buyuramız. Keliñiz, beraber barayıq. Selâm aleyküm eviñizge! Oho! Ana, Enver bey, böyle etip, mına biz de beklenilmegen musafir olıp keldik. Nasılsız? Aleyküm selâm, hoş keldiñiz. Çölde de, çölge Aqmescitten kelirler dep ümüt etkenimiz yoq. Niçün? Bizler bütün Qırımğa baramız, er yerde biz barmız. Maşallah, maşallah. Çölde de ükümet, Yürüñiz, yürüñ, yürüñ. Buyurıñ, Şevket ağa. O-o-o, Ablâmit ağa, selâm, selâm. Napasız, yahşısızmı, yahşısızmı? Yürüñ, yürüñ, keçiñ, keç, Buyurıñ, buyurıñ, Şevket ağa, buyurıñız. İşte, insan doğğan soñ, elbet, oquy, belli bir kemalına yetken soñ, çalışa. Lâkin qaraman olıp yaşamaq içün ne yapmaq kerek? Endi bu doğrusında men qaraman olurım dep areket etmek şart degil. Alla Taalanıñ yazılğanı, yazğanı oladi, inşallah ki. No, biz bir ömür işke alışqan milletmiz. İş degende başqa şeylerni köz ögüne almaymız. Gece-kündüz bizler Uralğa tüşken edik, Uraldan Özbekistanğa vızov keldi, Özbekistanğa qayttıq, 47-nci senesi edi bu. Ana, men üçünci klassta üç yıl oqudım. Mında başlağan edim, anda barğan soñ eki yıl Uralda olmadı, üçünci yılı Özbekistanğa Ya Uralda qayerde, qaysı şeerde oqudıñ? Kostroma oblastında edik. Kostroma, Karagöz rayonı. Anda Gece-kündüz işlemek mecbur oldıq. Amma iminno men geroy olurım dep işlemeycek, amma Vatanğa qaytmaq endi bir ömür esimizde, er vaqıt aqılımızda, gece yuqlağanda da tüşümizde köredik degen kibi. Endi Alla Teala öyle yazdı ki, Özbekistannı da kördik, Ural suvuqlarını da kördik, qaytıp kelip Qırımda yaşamaq da nasip eyledi. Bu künlerimizge 1001 şükür, Alla bundan bu yaqlarda hayırlı tayıqları bersin. İnşallah, Endi köydeşler körüşüv, yañı aytıp keçtik, köydeşler körüşüne kelgende, başta camı yoq edi, camı muşaqqa tiklendi. Endi bundan bu yaq er barğanda, qısmet olsa, köydeşlerniñ yaşları Qırımğa qaytıp, ana-babasınıñ üylerini sürip-büstürip başladılar. Şimdi men sizden başqa bir şey soraycam da, ince bir şey soraycam. Bu Kostroma oblastına tüşkende, anda bizim vatandaşlarımız çoq edimi? Efendim, men o vaqıt on eki yaşında bala edim, ta bu qadarını bilmeyim, amma biz bir dağ içinde üç, üç tane baraq olğan yerge tüştik, üç tane baraq. Bir danesi kontor edi, bir danesi magazin edi, bir danesi de tatarlar edi, bizim halq edi. Amma er kesge birer köşe bölüp berdiler anda, on adamsıñ, beş adamsıñ, ayrı şey. Beş metrmi, üç metrmi öyle bölüp bergen. Bir baraq içinde adamlar bar edi. Üç baraq bar edi, içün bir, bir danesi adamlar lesopovalda çalışa ediler. Qarınları. İşte bu qırımtatarlar edi episi. Episi qırımtatarlar. Sizler, olar episi köydeşleriñiz edimi? Siziñ köyden çıqqan? Yoq, iminno biz başqa köyden tüştik. Bizim vagon, bizim mingen vagonğa qapı yanında bir qoranda yer qalğan eken. Bizim maşina Bağçasarayğa kirdik, vokzalğa. Ayttılar, Sürenge barmaq kerek, anda pogruzka dediler. Ay, kittik Sürenge. Anda barsaq, vagon tolğan eken, qapı yanında bir bir qoranda yer qalğan eken. Biz yedi can edik, beş bala, eki ana-baba. Şu bir qoranda bizge vagon qapı yanına bizi qoyıp mindi, bizim qapını yaptılar. E biz, bizim köyümizden biz bir anda tüştik. Biz. Yancudan bir qoranda. Bir qoranda. A qalğanları qaysı köyden? Qalğanları başqa yerlerge bardılar, anda bardılar. Yaqın köyler bar edi, anda tüştiler. Amma biz bir Yancudan biz vagonğa biz bir edik, biz üçler. Akşam anda er kesge pay berdiler, üç metrmi, beş metrmi. Men aytmağa istegenim, ana şu vagondan keçken insanlar çoqusı Özbekistanğa, bu Sırdaryağa, Golodnıy step degen yerlerge qaytıp oldılarmı, yoqmı? Men o qadarını bilmem, no, bizler Andijandan bizge Şarihandan keldi vızov. Anda soyumız bar edi, o yazğan eken. Biz Andijanğa ketedik, yolda yol boyu neme kirdi, Moskvada bolğanda vokzalğa bardıq, anda bazarğa çıqsamız endi biz, biz, mejdu proçim, bir kere bir tovar neme, vagon neme, platforma, platforma degende, tovarnıy vagonçıqlar bar da, graviy taşığan soylar, yarım. Şu vagonlarnıñ quyruqlarında biz keldik. Biz bir yerge passajirskiy avtobusqa, mavtobusqa, tram, neme, желeznodorojnıy vagonğa minmedik, bir yerge. Aytacağımız, Moskvağa keldik, bazarnen babam meni de alıp bardı, bazarğa aylandıq. Bazarğa bardıq, babam abiyede koşelögini mında qoyğan eken. A o koşelökni keskenler ipin, bir dane ip çıqqan, bizim qısmetimiz, bir dane, yedinstvenniy. Babam malnı körgen soñ, bazardan bir şey alğanımız yoq, amma meni de aldı, qayttıq srazu. Oturmadıq. Soñu, soñu bizim artımızdan baqadirler, baqalma keldi, babam etti, qorquzdı, qayttıq. Andan biz Ancağa ta ki Ancağa barıp çıqamadıq. Gülistanğa bardıq, Gülistanğa barğan soñ anda da kene magazin, neme, bazarğa çıqtıq. Bardıq, bir köydeşimiznen rast kele babam. Qardaşıñ mında dey. A bu yerde yaqın sovhoz bar, 20 kilometr. Bayavut. Bayavut üç. Anda qardaşıñ bar, qız qardaşıñ. O mında, babam yerde, men raz bu yerde qız qardaşım olsa, men de bu yerde qalam dep, biz o yerden Gülistandan Bayavut üçke 21 kilometr, 23 kilometr cayav özen boyu, özen boyu cayav barğan. Qardaşım, menim qardaşım Taşkentte, o qardaşım men boynuma, üç yaşında edi o vaqıtte, boynuma men alıp barğan edim. Cayav barğan edik. Ana öyle etip bizim anda barğan soñ köydeşler bar edi bizim köyde, anda barğan soñ köydeşlerni taptıq. Ana tatam, alapçemiz bar edi. Ya bu Bayavutta ne iş yaptıñız, sizge bu medallerni berdiler? Bayavutta men 86, 86-ncı yılı, yoq, 86 degil, 68-nci yılı Bayavutımız nemeden, Latviyadan AVM tehnikası alıp keldi, dermen. Bu jevatnı ayvanlarğa yem azırlay edi. Ana o zavodqa, o zavodnı cıymaq içün bizni üç adam, sovhoznıñ direktorı üç adam garajdan alıp, meni aldı, men mehanik, avtogazda mehanik edim. Glavnıy injener i meni de bir tatar oğlan Edem, bir de rus balası, üçümizni anda onı qurmağa alıp bardılar. Alıp bardılar, direktor ayttı, eger bir ay içinde ustanovit etip, zapuskat etseñiz, ne qadar aqça qazansañız, o qadar da premiya berim, dedi. O premiyanı bergen soñ da ayttı, e, birer dane altın saat berim, imennoy dedi. Ana, bir ay içinde biz onı qurdıq, berdik, zapuskat ettik. Andan soñ direktor bizge aylıqlarımıznı berdi, premiyanı berdi, birer de altın saat imennoy etip yazıp berdi. Ya siziñ arzuñız, istegiñiz ne edi? İstegimiz, Şevket efendi, Vatan edi. İstegimiz Vatanğa qaytmaq edi. Ya onı direktorğa aytmaysız, men Vatanğa qaytmaq isteyim dep? Men onı direktorğa aytqan edim. Maña bu maşina beresiz, saat beresiz, bular episi yahşı, amma menim istegim başqa dedi. Menim istegim Vatanğa qavuşmaq edi. Bu doğrusında qoluñızdan kelse maña bir yardım etiñ Dep sorağanda, birisi maña doğru bir cevap beralmadılar. Bu bu doğrusında olar maña bir yol açamadılar. Nu, yaqın özüm men de bilmeyim ne içün olğanını, no, amma istegim şu edi ki, oña köre şu isteknen çalıştım, Allahqa biñ şükür, bu niyetlerge yetişip qaldım, qısmetim bu eken. Amma qısmet olsa, mına Qırımğa qavuştıq, Qaçıncı senesi Qırımğa qaytıp keldiñiz? 89, 89-da qaytıp keldik Qırımda. Siz Qırımğa qaytıp kelgen soñ, bu özüñizniñ rayonğa barmadıñızmı, Bağçasaray rayonına, Yancuğa barmadıñızmı? Yoq, vaqıtte, mında Pervomay rayonına propiska bir yengilceraq olğanda mında barıp, ünte poradki tükledi edi. Ya ne içün sizni propiska etmediler? Siz aytmadıñızmı, mına menim böyle-böyle mukâfatlarım bar? On adam otura ediler, rayon başlıqları, on dane otura, onlarnıñ qoluna dokumentler berdim. Hepsini. Bunıñ hepsi yazılğan. Oqup baqtılar, hepsi birer alıp oqup baqtılar. Soñ başta büyük soyun, poradki isklüçeniya propisat dedi. Soñ net net propisat dedi qoydı. Avlet, andan ğayrı bu doğrusında bir yol, maña bir ne yol açılğanı yoq bir yerde. Bu bu geroy içün. Ve özümniñ işimnen bu niyetke qavuşmağa nesip oldı, Allahqa biñ bir şükür. Sizde bu Pervomay, Curçı rayonında siz kibi adamlar olmasa kerek? Yoqtır, yoqtır. Bilem, men başta da yoq edi, geroylar bar edi bir dane, amma bu, bu nemede yoq edi, yoq edi. Onıñ içün maña bu bir yol açamadı bu yol. Maña özüm istegim Niyetime qavuşmaq nasip eyledi. Ana, qısmet olsa, bundan buyaq camiler tiklendi, ne qısmet olsa, mümkün derece avuşmağa areket etecem. Mına siz Yancu deysiz. Yancuğa barasızmı, yoqmı? Er yıl köydeşler körüşüne baramız. Bak, kelimizden belli nasıl başladı, er yıl avgust ayınıñ soñu vıhodnoyda biz köydeşler körüşüne baramız. Yancuda eviñiz turamı? Yancuda evimiz tura. Azbarına başqa bir yasanlar, amma evimiz de tura. Terekler barmı, eskiden qalğan terekler? Qalğan terekler, armut terekleri bar. Bu, siz eviñizge barsañız, qoyalarmı eviñizge? Qoya ediler, amma şına eki yıldan berli barsaq kiramaymız, çünki mında adam yaşamay. Amma qızı bar, o çette bir daça yapqanlar, bir şeyge, anda yaşay, bir kere barğan edik oğlanla beraber, neme zvant ettik, çıqıp, az çıqıp kelip bizni qarşılamadılar. Soñ biz de qaytıp kettik öyle. Bu eviñizde, azbarıñızda, işte bu yerlerge barğanda, Bu adamlar, bizim köydeşler körüşüvlerine barasız, olarnen beraber körüşesiz. Bu cemaat anda kelmek içün, yaşamaq içün ne yapmaq kerek? Bu cemaat anda yaşlarımıznı anda teklif etmek kerek. Yaşlarımız, bizden soñ kelecek nesil anda alışsa, anda camiye qatnasa, inşallah, anasınıñ, babasınıñ yerlerini, çuqurlarını, derelerini adlarını ögrenseler, mıtlaq qısmen olsa, yaşlarımız bu şeyni devam etmek kerekler. Endi bizler, yaşlarımız bir yerge barsa, bizler İnşallah anda qaytıp barım degen niyetlerimiz bar. Ya bu Yancuda siz oğluñıznen beraber cemaatqa muracaat etip, mına bu camini, eskiden qalğan çoq bir ağır vaziyette olğan bir camini ğayırdan tiklediñiz. Bu doğruğa, bu doğrusında laf ola. Qısmet olsa endi bundan buyoq başqaca olur. Çünki cami bitmesini bekledik, cami Allahqa biñ şükür bitti, açıldı, namaz, bayram namazı anda qılındı. Endi bundan buyoq laf başqa türlü olsa kerek deyim özümcesine. Bizlerniñ özlerimizde niyetimiz bar. Amma Alla Teala yaş bergen olsa, balalarımız da inşallah alışırlar. İşte, bu Yancular köydeşleri, bu eskiden bu camige barğan soñ, camini ğayrıdan tamirlediñiz, caminiñ açılmasına bir qurban çaldıñız, dua ettiñiz. İşte, cemaat endi anda o yerde yaşağan bizim vatandaşlar barmı? Qısmet olsa, köy etrafta yerde üç-dört tane köyümiz bar. Üç-dört tane köyümüz cuma camisi olacaq qısmet olsa. Halq özü. Bu qaysı köyler, adlarını aytıñ. Kuklos, Yansava, Yancı, Markur, dört tane köy. Dört tane, dört tane, dört tane köy. Oşun bu köylerin halqı yere Cuma camige baracaq ol, niyet, laf oldu öyle, öyle olur inşallah. Özlerimizde niyetimiz öyle. Yani buña büyük şükür etemiz başqa. Endi qısmetse yaşlarımız bu yaqqa teklif, keçken sefer laf oldı, işte o köyde uje onı bunı sorap başladılar, üy satqan adamlarnı sorap başladılar. İnşallah niyet yerine kelir inşallah. Qısmet etse, köydeşler körüşi azır olur, daa, daa bay olur inşallah. Bundan bu yaq çoq olur inşallah. Mına bu sefer özüñ bilesiñ, başqa vaqıtqa baqqanda bu sefer köydeşlerimiz, imenno köydeşlerimiz bu sefer çoq edi. Enver, mına sen babaylarnen berabersiñ, seniñ içün bu Qırım Şimdiki zamanda, şimdiki vaziyette, şimdiki bu durumımıznıñ içerisinde seniñ içün bu ne? Bu, qısmet olsa, Şevket ağa, Qırımğa qaytıp kelmek, bu bir eñ ana-babanı laflarından, bitalarımıznıñ laflarından, işte, balalığımızdan belli, işte, işte, yüreklerimizde sindi. Yüregimizge öyle sindi ki, yaşımız, vaqtımız kelgen soñ, yolğa Qırım açılğan soñ, coştıq Qırımğa. İnstitutlar bitirdik. İşlerimizni taşlap, er bir şeylerimizni taşlap, Qırım dep Qırımğa yol baqtıq. Mına sen özüñ milliy arekette bir faal iştirak etken adamsıñ, bizim Qurultayımıznıñ vekili olasıñ. İşte sen içün bu milliy areket bu ne? Milliy areket Şevket ağa, men bellesem de, tüşüngenim bile, milliy areket yapmaq içün meclis olmaq, delegiy, Qurultay delegiyi olmaq şartı degil. Quru olmaq kerek qırımtatarı. Qırımtatarı balası olıp, yüregiñde, yüregiñde sınğan ana-babamıznıñ sözlerinen, qanınen, ağlağan nelerinen, işte, közyaşlarınen siñgen bizim içimizge vetanperverlik er bir qırımtatarınıñ balasında olmaq kerek, em bar dep belleyim. Ne içün degende, Qırımğa qaytıp keldik biz yaşamaq içün, Qırımımıznı tiklemek içün. Qırım tiklemek içün bir şey yapmaq kerekmey. Vetanperver olmaq içün de bir şey yapmaq kerekmey. Amma özümizniñ tarih, ana-babalarımıznıñ, baba-dedelerimizniñ yerlerine tarihını tiklemege yol baqmaq kerekmiz. Ne içün degende, biz o şeylerni yapsaq, çoqraqçıqlarnı yerine ketirsek, temizlep, çeşmeçiklerni dülberleştirip, çevre çetçiklerini yasasaq, camilerni, yıqılğan camilerimizni tiklesek, o bizim tarihımız, qırımtatar yaşağan tarihı köterilecek. Bunı biz, işte, özümiz içün, balalarımızğa siñdirmek içün. Bu şeylerni biz yapmaq kerekmiz. Onıñ içün. Yapmaq kerekmiz deysiñ, lâkin onı sanki dersiñ birev yapıp berecek. Yapmaq içün. Kimse yapıp bermeycek, Şevket ağa. Er kes özüni yüreginden sözüne, aqılına qoyıp, ulnıñ artından tüşmek kerek. Özüne oşağan dostların, adamların, insanların, bar bizim zengin insanlarımız bar, özüni tapqan qısmetlerinen able camilerge qoymağa areketleri de bar. Amma bunı yapmaq içün Olarnıñ ögüne bir dane, eki dane, beş dane qırımtatar balaları çıqıp, Ağalar, biz bile şey yapmaq niyetimizde bar, küçüñiz olsa, yardım etiñiz dep barsaq, men bellesem, kimse yoq demey. Bar, özleriniñ adlarını aytmağa istemeyler, meni körsetmek içün. Allağa ev yasayım dep yüreginden çıqarıp bere, em de Ya bazı bir şeylerni devlet, akimiyet de yapmaq kerektir. Ağa, akimiyet yapmaq kerek, amma akimiyetke bu meseleler asıl da keregi de yoq. Niçün? Çünki olar bizim tarihımıznı silmege yol qıdıralar. Bizim tarihımıznı tiklemege degil, silmege, yoq etmege. A sen içün bu, mına bu akimiyetniñ küçü nenen başlandı? Men içün, işte, bir qaç, bir qaç köydeşlerimiz bar, özümizge oşağan, işte, artıq zengin balalardan toplanıp, özara toplaşıp da keliştik, laf ettik, balalar, a bu camini kötersek, bu camini tiklesek, amma yahşı şey yaparmız degen sözüm bar edi menim. A bu söz maña qaydan keldi demege, köydeşler körüşüvine barğanda babamnen Camini barıp baqqan vaqıtte öyle bir incınıqlı alda edi o cami. Babam maña dey, Eh, bu camini birsi tiklese edi da, bir ğayırdan tiklense, dep aytqan sözleri ale daa qulağım içinde. Özüme dedim da, bir şeyler yapmaq kerek. Soñ işte özüme oşağan qırımtatar balaları bar, yahşı-yahşı balalar, aqıllı, zengin. Olarnen laf ettik, bardıq, baqtıq, çezdik meseleni, Allağa şükür. Bugünge tiklendi cami. İşte bu Curçı rayonında, Pervomay rayonındamız. İşte bu yañı devlet kelgen soñ bu deñişmelikler nasıl başlandı? Seniñ qorantañ içün, sen içün. Eh, Şevket ağa, bu yañı ükümet kelgen soñ Bayağı bir zarar ketirdi maña. Nasıl? Saba erte altılardamı kelip evime tıntmağa keldiler. Tınttılar, aylandırdılar, çevre-çetlerini ne qıdırdılar, Alla bile olarnı. Ya ne içün? Sen ne, ekstremistsiñmi, ya bir? Ekstremist degilim men, ciddiy insanım. Ya ne qıdıralar senden, ne içün kelip obısk yapalar? Obısknı yapqanları qırımtatar Balası olıp da, özüm milletime ziyade işler yapayım degen yerlerin körgendirler, özlerine yaraşa. Onçündir dep aqılıma kele, amma neler qıdırdılar, Alla bile. Sağ olsun soy-aqrabalarımız, sağ olsun dostlarımız. Cemaat. Cemaat toplanıp evim yanına bayağı adam toplanğan soñ, olar bir saqıntı yaptılar, saqındılar. Saqınğan soñ, işte, qorantam bugünde-bugün, balalarım yaşçaraq edi, qorqqan soyu oldı. Ömür arqadaşım, işte, bu meseleden soñ ağırlıq çekip, çekip, ömürini de coydı, işte, o bir dünyağa kitti. Köteramadı bu ağırlıqlarnı. Anamız, Allanıñ rahmetinde olsunlar, bu şeylerni köteramadılar da, Kitler. Ağır yolumız, vetanperverlik degil de, bu Qırım qaytmaq yolumız pek ağır oldı. Neçün degende, a bile bir toslıq, ögüñ tosalar, ayaq çalalar, öyle bir şeyler, bayağı şey, bayağı şeyler olıp keçti Şevket ağa. Onıñ içün men bellesem, olarğa. Allanıñ rametinde olsunlar. Lâkin yaşayış devam ete, küreş devam ete. Milliy areket küreşi devam ete. Devam ete, Allağa şükür, toqtamadıq. Sürünemiz, yıqılamız, kene başlaymız ögge ketmege. Süründireler, yıqtıralar, kene turamız, kene başlaymız ögge ketmege. Toqtamaq. Demek, sağlam evlâtlar yetiştirmek kerek. Sağlam evlât, sağlam evlât yetiştirmek kerek, sağlam evlâtlarğa da işte yolbaşçılıq köstermek kerek. Ne içün degende, ana-babağa baqıp balalar da özleriniñ vetanperverliklerini körip, öglerine bizden alıp kiteler ögge, qısmet olsa. Ya siz mına endi boş vaqıtları evde ne yapasız? Şevket endi, mümkün olsa, men yaptıqlarımnı çıqarayım. Çıqarıñ. Soñ. Canıñız ten kibi, yapıñız. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi aqayım, şimdi, şimdi aqayım. Şimdi, şimdi, haber yasayım da ama. Şevket efendi, men Qırımğa kelgen soñ, mında da vaqtınca işledim, soñ pensiyağa çıqtım. Pensiyağa çıqqan soñ uy işlerinen avara boldım degen kibi. Amma eñ istegim bu yaş bir yere barsa Alla Teala, insanlar Alla Teala yaqıncaraq olmağa areket eteler. Men de şu niyetnen Quran oqumağa ögrenip başladım. Ay, maşallah! Quran oqumağa ögrendim. Allağa biñ şükür, bir qartımız bar edi, o yardım etti. Onıñ yardımınen men, Allağa biñ bir şükür, bugün de bugün Quran arap tilinde oqumağa ögrendim. Alla bu yaqtan, bu da bu yaqlarını devam etmek nasip eylesin. Ana, A bu Qurannı oquğan soñ duanı nege etesiz? Qısmet olsa, yolda izde qalğanlarğa, qaytıp Vatanına qavuşamağanlarğa, icrette qalğanlarnıñ ölülerini añıp, dualarnıñ bularnıñ da qaytıp kelip Qırımğa qavuşmaslarına içün, qavuşmaqları içün dua etem. Dua oqup bereyim? Buyurıñız. Bismillahirrahmanirrahim. Lâ ilâhe illâ ente subhaneke inni kuntu minel zalimin. Allahümme ecel daveti bi hürmeti ismikil azim ve bi hürmeti Muhammedin sallallahu teala ve ashabihi ecmain. Velhamdülillahi rabbil alemin. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. İlahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbi. Şu Qırımdan çıqıp Qırımğa qaytıp qalınmay, yolda izde qalğanların Alla Teala cümlesine Qırımğa, Vatanına kelip qavuşmaq cümlelerimize, epimize nasip eylesin. Amin. Bi rahmetike ya erhamer rahimin. Alla qabul etsin. Çoq sağ oluñız. Sizlerge de mına bugün siziñ eviñizde musafirlikte oldıq. Sizge de Alla uzaq ömürler bersin. Amin ya Rabbi. Bütün bu bizim soydaşlarımız bar, vatandaşlarımız bar. Kimsi Özbekistanda, kimsi Sibiryada, kimsi Ukrainada, işte epimizge, milletimizge Vatanda yaşap, Vatan saibi olmağa qısmet etsin. Amin ya Rabbi. Amin ya Rabbi. Ablâmit ağa, bilesiñ, bu Qara poyezdlarnı iç unutıp olmaymız da. Siz bu poyezdlarğa çıqqanda qorantadan qaç kişi ediñiz? Biz on sekizinci mayısta bizim vagonğa parovozın yanına ketirip qoyğanda on eki yaşlı edim. Biz yedi can qoranda edik. Beş bala, ana, baba. Yedi cannen biz Uralğa barıp tüştik. Men aytmağa isteyim, mına şimdi siz, siziñ qorantañız ne qadar? Şimdiki vaqıtta men Allağa biñ bir şükür, Üç tane balam bar. Bir qızım, eki oğlum bar. Allah Adları ne olarnıñ? Bulardan Enver, Venera, Enver, Ervin. Üç oğlum bar. Bulardan doquz tane torun, Oy, yedi tane toruncalar, torunçalar bar. Bularğa suqlanıp, bularnıñ ana Vatanda insan olıp yetişip, Vatan saibi olıp yaşamaqlarını Körmeye nasip eyledi. Men de, Alla qısmet etse, belkim körermiz. İnşalla. İnşalla. Alla er kesniñ niyetine qavuşmaq nasip eylesin, aqay. Amin, cümlenen beraber. Vatannıñ saip olıp yaşamaq ümmetimize nasip eylesin. Saip, qavuşmağa nasip eylese, inşalla, saip olmağa da yaşap nasip eylesin. İnşalla. Enver ağa, ya bu topraq siz içün ne? Men içün bu topraq, men balalığımdan berli bu topraqnen yalışqan bir insanım. Yoq, tek siz degil, bütün milletimiz topraq içinde. Bizim millet mıtlaq topraqnen alışa er yerde. İstegimiz şu ki, şu ana Vatanda topraq alınsa alınsın, topraq satılmasın. Yani şimdi mına Vatanımızda topraq alğan adamlar, bazı birleri uçastkarını satalar, topraqnı satalar. O doğru, men o şeyni doğru saymayım. Topraqnı almağa kerek, amma satmağa kerekmey. Mümkün derece yaşlarımızğa Bu ana Vatanda uzaq ömürler yaşap, Vatanğa saip olıp yaşamaq, qavuşmaq nasip eyledik, saip olıp yaşamaq da ümmetimizge nasip eyledik. Siz mına boş vaqıtları topraqta çalışasız da, soñ çıqasız, ne yapasız çıqıp? Çıqam, maşinam bar, ükümetniñ qolu maña bergen maşinası bar. İstesem maşinağa minem, aylanıp kelem, bir yaq bu yaqlarnı körem, birevlerni körem, laf etem, göñülim boşay tekaran. Kelem kene üy azbarımıza Usun-busun ufaq-tüfek şeylerni satın almaymız, özümizniñ agrodımızda östürip aşaymız. Cümle ümmetimizden şu istegim şu ki, Vatanda saip olıp yaşamaq, uzaq ömür yaşamaqlar nasip eylesin, deymen. İşte, devletçilik topraqtan başlana. Devletçilik topraqtan başlana. İnşallah onı qurmağa qısmet etsin. Amin, ya Rabbi, amin, ya Rabbi. Aytqanıñız olsun, Şevket efendi, sağ oluñ, Allah razı olsun. Sağ oluñ, siz de sağ oluñ. İşte, Enver bey, çoq sağ oluñız, çoq memnün oldıq. Çoq güzel bir müitni yarattıñız. Sağ oluñız. Vatanperver, bunday bir hoşnut daqiqalarnı bağışladıñız. Çoq sağ oluñız. Siz de sağ oluñ, Şevket ağa. Amma soñuna bir ozğarğan vaqtım men sizge bir özüm niyetim aytamağa bir yol Buyur, aytsam, razı oluñız. Elbet. Men ister edim ki, Şevket ağa, able er vaqıt körüşip, kelip qonuşmağa, kelip qonuşmağa vaqıt tapayıq. Em de men ister edim ki, Şevket ağa, bu Qırım çölü olamı, Vetanımız ola. Bütün Qırım Vetanımız. İster edim ki, bu Qırımdan kitmeyik bir yerge. Epimiz nesillerimizniñ, balalarımızğa vetanperverlikni aşlatmağa niyetimiz bar. Er qırımtatar qorantasında bu vetanperverlik doğulğanınen aşlatmaq kerekmiz, balalarımıza, nesillerimize. Ana şu niyetnen men ister edim ki, siziñ işte qaytacaq yoluñızda, eviñizde İnşallah, ozğarmağa. cümlemizge böyle Alla quvançlı niyetlerimiz, künlerde Alla körüşmek qısmet etsin. niyetlerimizni yerine ketirsin. Amin, inşallah. Amin, ya Rabbim.